E pacha o Rad le Kristosko te avel pe tu, muro phrale, muri phe, kon godi avesa, kai godi avesa phenav, o Del te sfintsol tut, ai naisarav le Devleske anda sa muro ilo te dea tut adjes kacha bar, yek data mai te ashunes kao glaso, kai vorba, e juvindi le Devleski. Me chi janav kai san, san ande cho kher, ande chi matora, vor ke beshes khere chira familiasa ai ashunes so kamel o Del adjes te puril te phenel tuke, te si kadia, phenav tuke, mishto vor ta keres. Le tuke kakala 5-6 minut sivramia, ai tho kan kao glaso, o juvindo le Devlesko. O teksto kai kamav adjes te phenav tuke, bushol: Dui manush kai vazde peske khera. Ai te si tu akana Biblia angla tute, te putres ando Mateus 7:24 ji ando 27, phenel o Del kadia. Ai sako yek kai ashunel muri vorba, ai kerel la, kodoles kamav te thav yekhe manushesa, kai sas harano, ai vazda pesko kher po fundamento. Ai kana ala o baro brishin te shorel, ai le bare talazura te aven, ai e bari barval te marel pe lesko kher, phenel amenge vorba e juvindi le Devleski, ke chi pela lesko kher, ke sas pe ek fundamento zuralo, lashardo. Kado sas o pervo kher kai lashardia kado manush po fundamento. Te dikhes akana mai tele ando 26, ashun so phenel o Del. Ai sako yek kai muri vorba akana ashunel, ai chi kerel la, kodo si sar ek manush prosto, kai lashardia pesko kher pe chi shai. Ai kana shorelas o baro brishin, ai le bare talazura avenas, ai e barval marelas pe lesko kher, phenel amenge vorba e juvindi le Devleski, ke la lesko kher, ai pela tele, ai kerdila lesko problemo baro. Ashundian so sas ka pervo kher? Lashardia pesko kher pe ek fundamento. Ai avila o baro brishin, le bare talazura, ai e barval ai maladia pe lesko kher, ai chi pela kodo kher. Adjes kamav te puriv tuke variso. Kana tu vazdesa cho kher po fundamento, kodo bushol ke tu sa cho traio jines po Del, dikhes pe fatsa le Devleski. O fundamento janes so simboluil? O Kristo, o shavo juvindo le Devlesko. Janes so si o baro brishin, le bare talazura, ai e bari barval? Ke sa cho traio sode traisa pe kacha phuv trubul te nakhes yasva, dukh, problemo, nekazo. Numa sa tu vazdean cho kher po Kristo, po fundamento, ai chisosko problemo, chisoski barval, chisosko brishin nashtin te peraven tu, ke o Kristo, o shavo juvindo le Devlesko, lo tusa. Dikhlean o duito kher so sas? Vazdino sas pe chi shai. Ai kana avila e baro brishin, e talazura ai e bari barval, la kodo kher ai pela tele. Kamav vi kathe adjes te phenav tuke, te puriv tuke so o Del phendia mange te phenav tuke adjes. Janes so simboluil e chi shai? E chi shai simboluil ek manush kai kerel anda peski zor, kai nai les pachamos po Del, ferdi pachal ande peste, ai sa e buchi kai kerel la, kerel anda peski zor. Kamav te phenav tuke adjes, kasavo yek manush chi birila te dikhel e fatsa le Devleski. Kasavo manush kana avel ek baro brishin, ek bari barval pe leste, phenav tuke me adjes ando anav le Devlesko, ke perel tele. Ke nai les pachamo ando Del. Chi jinel po fundamento, po Kristo. Ferdi kerel sa anda peski zor. E vorba e juvindi le Devleski phenel: Kon angla mande o Del tsignola, kodoles kamav te vazdav. Ai kon angla mande vazdela pe, kodoles me kamav te peravav. Adjes kamav te phenav tuke, muro phrale, muri phe, ando anav le Devlesko. Sode tu tsignosa, o Del si te vazdel tu. Sode tu vazdesa cho traio, ai chiro pachamos po fundamento, po Kristo, chisosko problemo, chisoski barval, chisosko nekazo chi birila te peravel tut. Ke yek inkrel tu ande pesko vast. Ai kodo bushol o Kristo, o shavo juvindo le Devlesko. Kamav adjes vi te phenav tuke kacharik. Yek manush kai vazdel pe anda peste, Yek manush kai kamel te sikavel ke vo biril anda peski zor. Sako barval, sako problemo, sako nekazo kana avela pe leste, si te peraven les, ke nai les pachamos. Anda kodo vi pendea e vorba e juvindi le Devleski kako ker kai pe late lei. Kerdila lesko problemo mai baro. Penav tuke sostar, ke chi jindea po Kristo, po fundamento. Ajes kamav te penav tuke, prala, peio. Haida, haida de ajesara, de neviara. Ai jin, vazde cho ker, cho pachamos, po fundamento, po Kristo, o shavo juvindo le Devlesko. Te kames, pen mansa ajes: Devla, de ajesara, de neviara, kamav ajes te vazdav muro pachamos, muro traio, pe chi vorba, kai si o fundamento mure traiosko. O Del te sfintsol tumen. Amen.